Hello, takulandirani kuno ku Mapena Studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawu komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali, kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Ena mukupitirirabe kudabwa ndi kukayika nkhani zokhuzana ndi ku LCD. Nkhani imeneyi takhala tikukambirana kwa nthawi yayitali. Ndiganiza kuti amene muli ndi kudabwabe kapena kufuna kuti ndilongosolebe ndilekezerekaye pomwepa. Kuti kwa iwo amene anamva kulongosola kwanga mugwire kulongosolako. Koma amene mukufuna kudziwa mwina mwangojoyina ndiye mukufuna kudziwa mtima wanu unamva kuti LCD ndi mapulogalamu amene amapezeka kuma website achipembedzo cha Satana. Ndiye mukufuna kudziwa kuti chifukwa chani timawerenga news zolembedwa ndi achipembedzo cha Satana. Mmene mukadafunsira kuti chifukwa chani anthu opemphera baibulo lilipo amafuna kuwerenga news za VAO, kufuna kuwerenga news za BBC, baibulo lilipo nkumavundukula mapeji Al Jazeera. Funso lanu ndi limene mukufunsa ndi brother Twaibu, chifukwa chani mumalowa ku LCD nkhani zimene achipembedzo cha Satana akukambirana. Inuyo nkuwerenga news zimenezo nkuwauza akhristu kuti achipembedzo cha Satana akukambirana zakuti. Kufunsa kwake nkofanana kuti chifukwa chani anthu opemphera baibulo lilipo mumawerenga newspaper, mumawerenga newspaper za mayiko akunja. Funsolo likuyenda mofanana. Kotero kuti mafunso ngati amenewa ndayamba ndayima kaye kuyankha nkhani yokhuzana ndi ku LCD. Ndimati titalekeza pomwepa. After all, tikupita kumalechereche posachedwa, tikutulukamo mapulogalamu okhala ndi mwayi owerenga nawo news zimenezi. Koma ndipezere mwayi wakuti angakhale pali chikayiko choterechi ndikuletsa zoterezi, nanga inuyo m'bale simungafune kumva nawo nkhaniyi kuti pa 16 September dziko la Malawi likupangisa chisankho, ndipo pa 5 September ku LCD akumana anthu okhala ndi mawebsite achipembedzo cha Satana amene amayendesa dziko lonse lapansi. Akukumana abungwe la Bilderberg, Opus Dei akukumana, the 5 Dragon akukumana ku LCD. Mbendera za makaka achipani cha dziko la Malawi zionekera pa 5 September ku LCD. Kodi mmadziwa kuti amasankhiratu kudzera pa kusunzumira ku LCD ku timadziwiratu amene ati awine pa 16 pano. Owina pa 16 akunsankha pa 5 chifukwa maboma a dziko lapansi pamodzi ndi zipani za dziko lapansi zimayang'aniridwa ndi mwini wake Satana mdierekezi. Kotero kuti maiko onse a dziko lapansi akamapangisa chisankho kutasala masiku 11 kapena 12 amakambirana oyendesa dziko a dziko lapansi ndi kusankha amene ati akhale pa mpando, koma amagwirisa ntchito mbendera. Kotero kuti mu LCD yadzulo kumasonkhana mbendera
mayiko amene akupangisa chisankho mchaka chomwe chino amasonkhanisa kutereku, ndiye kuti pa 5 ndi pamene agwirizana kuti kukhala LCD yosankhiratu amene ati awine pa 16 September. Kutereku inuyo simumvera nawo, simukhala ndi chidwi kuti mudziwe chisankho chisanachitike kuti wawina ndi uchi. Nthawi zina uzimu umene mumafuna kukhala nawo umakhala wosapindula kanthu, chifukwa mumafuna kumapanga uzimu kwinaku pamene kwinaku kukuonongeka. Onenera malonda anati kumene mukupangaku nkuyika nkhali pa mafuwa awiri. Sitimapanga choncho. Tikudziwa kuti pongonena mawu akuti LCD website za satanic, inuyo mmaona kuti ndiye kuti munthuyo walowa satanic ndipo ali ku satanikiko. Zakuti ma website ena a news zina mukuatenga kuti ma news amene yaja ndi anthu opemphera, kodi BBC yakumwamba, Al Jazeera nzakumwamba, Times njakumwamba. Ni mesa amene aja ndi manyumba ama news amene amalengeza nkhani zawo. Chimozimozi m'bale wanga ndi ku LCD, musamazunzike, musamazunzike. Inuyo kodi mukudziwa kuti pali ma website ambiri amene ali ku dziko lapansi amene inuyo simmadziwa? Chifukwa chake nchani simmadziwa ma website amene ndi ambiri? Tsiku lina muzachita mwayi mungotosa nambala ina kutosa nambala ina pongoyeserera, muzaona kuti yakuponyani ku website ina yake, muzaziwa zakumeneko. Zimenezo sizidzachosa uzimu wanu, koma zizakuthandizani kudziwa. Patakhala kuti mmafunafuna pondikolera kuti mupitirize kufalisa uthenga wakuti munthu uyu ngwa sataniki, kukhoza kukhala nkungolakwa nkuzichedwetsa. Yang'anani zina nkhani, funsani mafunso ena, koma nkhani izi za ku LCD anthu akhala akufunsa kwa nthawi, ndipo ndakhala ndikulongosola kwa nthawi. Kutereku sindikuyankha nawo funso limeneli. Ndikupempheso ni maadimini, munthu wina akazafunsa za ku LCD, ngati simuzakwanisa kumuyankha nokha kapena kumuyang'anira audio imene ndinayankha kale, musazanditumizire ine, muzangochosapo funsolo. Ngati ziyankha nkhani imodzi yomwe, ayi, ngati ndinayankha kale mtumizireni limene. Ndibwerere kuti kuli masankho osankha president amene ati alamulire dziko la Malawi ali pa 5 September. Ndidanena kuti maboma a dziko lapansi amayang'aniridwa ndi Lucifer, ndipo kuseri kwa Lucifer ndi kumene oyang'anira amakhalako. Kotero kuti mipando yonse ya dziko lapansi lino imaperekedwa ndi Satana mwini wake kuti okhala akhalepo. Mukawerenga buku la Chivumbuluso muyipeza njoka imene yanyamula mpando kuyika kuti mafumu a dziko lapansi akhalepo. Mpaka liti muzaleka kumva chichewa abale ndalo? Bible kuti njokayi idanyamula mpando inawuyika, ndipo mafumu a dziko lapansi anakhalapo mwa njira ina. Mipando imene ilipo lero ku dziko lapansi imachokera m'dzanja la oyipayo, ndipo mafumu a dziko lapansi amakhalapo. Ndiye mwambo umene umachitika ku dziko lapansi umene amatsogolera ndi abungwe la chipembedzo cha Satana lotchedwa Bilderberg. Ndakatundu tu Bilderberg sipanoyi amene umkango kuti Bilderberg
pamenepo muziyitana achina Bill Clinton akufotokozerani bwino, muziyitana achina Vladimir Putin akuwuzani bwino. Bungwe limenelo ndi limene likupangisa chisankho pa 5 pa amangosankha nkuloza koma uyu. Kutereku kupyolera mu LCD zaka zonse zimene ndakhala ku chipembedzo cha Satana m'mayiko ndinkadziwiratu purezidenti woti awine. Kwakuti kukadakhala kuti mchinyengo ndi mapangachi, bwezi pano ndikumakuwuzani kuti ndikufuna kunenera ndipanga profesai purezidenti amene ati akhale pa mpando. Kukutengerani za ku LCDzo nkukunamizani kuti Mulungu wandionesa kuti pa mpando pakhala auchi. Koma adzapindula chani munthu atakhala nazo zonse nkunama mabodza kutaya chilungamo cha Mulungu. Tikadakhala kuti tili kumbuyo kwa makobiri, tikanapanga chimozimozi kwasimikizira chifukwa siphonya amene amusankhe pa 5, mbendera imene asankhe pa 5, kalala imene ayisankhe pa 5 ku LCD ndendende ndi yomweyo imene tilamulire dziko la Malawi. Ndi mmene zimakhalira. Mpingo wa Mulungu pamene tikudikirira kuchoka kwa Mulungu, azingotithandiza ndi Mulungu. Ino abale ndi alongo amene mumakonda kumvera nawo nkhani za ku LCD, ndipo kwa inuyo mmaona kuti si tchimo tingodzuka bwino pa 5 kuti mwina nkukhala ndi ripoti losinana makutu zamene akulamulira dzikoli. Timadziwiratu, amadziwiratu, amasankhiratu. Kuchoka pamenepa ndimati ndipereke uthenga kwa anthu opemphera. Afunika alowe m'mapemphero kupempherera dzikoli kapena kupempherera ife eni amene ndi nzika za dziko la Malawi. Tsopano kuchokera wiki yangopitayi kapena kuti sabata latha, mumve pano m'dziko la Malawi mwalowa alendo a mitundu yolekanalekana. Alendo amenewa amabwera ku dziko kukakhala chisankho. Mitundu ya alendo amene amabwera ndi awiri: ma observers amene amabwera ngati otumidwa ndi mayiko kuti adzayang'anire chisankho. Koma kuseri kwa ma observers kumakhala kamtundu ka anthu ochokera ku ma department a chipembedzo cha Satana amene amabwera kudzakhala alendo m'dzikomo. Iwowa asanabwere m'dzikolo amayamba kaye atuma ma celebrity ayambe kupita. Talandira awiro longomba, nkhani zosausa, koma nkhanizi ndi zosausa kwambiri. Talandira mnyamata kuchoka pa Zambia, tikulandiranso mnyamata kuchoka pa Nigeria. Alendo akubwera tsopano m'dzikolo pamene chisankho chasala pang'ono kubwera. Chisankhochi ku midima imakhala ngati nyengo yachikondwerero. Kotero kusangalala kosangalalira amene ati akhale mfumu yoyendesa nawo boma la dziko lapansi amayesa kupeza ndondomeko zimene amagwiritsa ntchito ku dzikolo. Alendo atipeza ku dziko lino, alendo atipeza ku dziko lino. Mitundu iwiri ya alendo imene imabwera m'dziko, mumabwera achipembedzo cha Satana amabwera m'dziko. Amenewa amakhala kuti akuchokera pa mpani wa guwa la nsembe la chipembedzo cha Satana limene limatchedwa kuti Namuluda. Akanena kuti Namuluda, ngati Namuludayi mutapanda kumumva bwino,
kuti muntenge mchi-Arabic ndiye kuti muganiza kuti akunena Nimrod. Inde Namuluda Nimrod kumene. Namuluda Nimrod. Kagulu kotchedwa Namuluda nkamene kamabwera m'dziko lapansi kumene kukuchitika chisankho. Gulu limeneli chimene ndikuyitanira kuti ana a Mulungu tsopano tichite launch mapemphero nachi likabwera limapita pamalo pamene munayikapo nzika ya dziko lanu pokhwimira pa dziko lanu. Ndiye gulu limeneli liyenera kukachita visit chichiri chija mukuchiona chija. Kazi kumveka zimenezi tamverani. Gulu la Namuluda ndi limene limanenanso kapena kubweretsa mtundu wa akalonga amene ati alamulire dzikolo. Amasankha mtundu wa akalonga amene ati alamulire dzikolo. Chinsinsi chimenechi adachidziwa ndi Bingu wa Mtalika. Tamverani. Bingu wa Mtalika atadziwa chinsinsi chimenechi anachosa logo yawo yachina Namuluda imene imapezeka pa mbendera ya Malawi yomwe ndi hafu dzuwa nkuyika fulu dzuwa lonse. Munaona Malawi pamene dzuwa linali lonse pa mbendera kunacha mavuto ankapita kwakutha kapena kochepa pakuti mavuto a dziko lapansi satheratu mu ulamuliro wa Malembo. Anachidziwa chinsinsi cha Namuluda. Dzuwa lodula ndi chimodzi mwa chinthu chimene atsamunda akalekale anagoba. Dzuwalo ndikuyika chija chimafanana ndi anyamata aziboliboli andimva msanga timachitcha kuti ten bless. Amayika uku mkango uku kuyika nyalugwe. Koma akiyi amayiyika ndi minyanga. Nthawi zina mangopeza mafupa. Koma pamenepo padayikidwa mafupa a munthu. Ikadzayenda giredala pa chichiri independent aki muzakampeza ten bless. Dzuwa la hafu limenelo ndi limene lidzapondereze munthu ku Malawi mpaka pamene dzuwa lidzatuluke m'Malawi azamasuka. Tidzagwira ntchito m'Malawi azazunzika m'Malawi. Azasankha atsogoleri a nzeru m'Malawi koma adzakhala hafu sadzatuluka yense. Atachizindikira chizindikiro chimenechi Bingu omwalira chifukwa anyamata a Namuluda likulu lawo lili ku China ndi kumene akupumulira. Akapangapanga zawo iwo pension amakapumulira ku China. Anali nawo pampani opereka chithandizo pamene chipani cha DPP chimayamba. Nkhani zosausa. Iye anali ndi chithunzithunzi chonse ndipo adamuululira kumuuza za nkhani imene ndikunena pano. Sono tamverani mpingo. Ngati mukumbukire bwino ndi m'bale wake wa Peter tili naye lero. Peter adalankhula mawu asadachoke pa mpando uja tidachita kuchosa nthawi ija. Tamverani. Mawu ake adati one day this country evil will rule. Ananena kuti Malawi muno tsiku lina chinthu choyipa chidzalamulira. Kapena kuti dziko la Malawi tsiku lina lidzalamulidwa ndi munthu woyipa. Ankanena mawu amenewa pa kampeni pamene zisankho zidapangidwa disqualify. Ananena kuti choyipa chidzalamulira dziko la Malawi. Akulu ake omwewo akulephera kulankhula ngati ayika kanthu mkamwawa. Adanena mawu amenewa. Peter wake yemweyo adanena mawu amenewa. Mawuwa dziko silinawamve kuti chinachitika nchi. Kagulu ka Namuluda. The information yachina Namuluda. Achaina cha dzuwa lodula lili pa mbendera.
ndi amene amadziwa bwino ndondomeko za kalonga amene amalamulira. Tsono alendo ochokera ku department za namuluda alowa kale mdziko la Malawi. Iwowa ndi amene amasankha mtundu wa chipinjo kapena ufulu umene anthu akhale nawo. Atalipanga reject bingo omwalira, zizindikiro zawo, malogo awo amene ali pa mbendera, simukumvatu Amalawi. Munalipo inu mu zaka zochepa za bingo wa Mutharika, zinkaoneka ngati zinthu zikusintha. Koma tamvera, anali mdani wamkulu kwambiri chifukwa anali kuchosa ukapolo wa kuuzimu wa dziko la Malawi, chifukwa chokana kuyika simbo za namuluda. Iye anati ine ndikuchosa dzuwa la hafu, tikuyika losi la fulu. Chinali chinthu chovuta kwambiri. Chinsinsi chimenechi Kwame Nkrumah analipo mwepo pamene Dr. Banda adalipo, ndikuyika pangano. Likatuluka dzuwa lonse ndekuti kwacha, koma tsopano sikukucha kunjaku, inu mdzikanama, mdzikanena kuti kwacha kusadachi. Nditalekera pamenepo, tikumane tsiku limenelo. Mulungu azikudalisani mpaka tsiku la maomboledwe pamene zinsinsi za dziko lapansi zidzaululika. Palibe chinthu chimene chidzakhala chobisikabe ku dziko lapansi, zinthu zonse zidzakhala poyera. Nditero kuti asogolera mipingo, inu anthu amene mumadziwa kupemphera, tsopano sitikuti mukupempherera zisankho ayi, koma mupempherere chitetezo. Ndibwereze ndikuti mtundu wa chipani cha namuluda ndi umene umabweretsa akalonga amene amachita lu dziko limeneli. Mmene Peter ankanena kuti one day evil will rule this country, ankayang'ana mmene ma observers achipembedzo cha Satana ankabwerera ku Malawi, ndipo anali omwewo kitawina chipani chilichi anataya mpweya wawo. Evil will rule this country. Chinthu choyipa ndi chimene chidzalamulire dziko la Malawi. Chinthu choyipa chimenecho mmene chinayamba kuonekera ku dziko la Malawi, achakwera ndi ubwino wawo analephera kuchiteteza. Anasonkhanitsa timu ya anyamata ophunzira popanga boma, zidalephereka. Mnyamata wanu anali pomwepo, Saulo Chilima, analephera chifukwa evil inali italowa mdziko lapansi. Inalowa ndi ndani ku Malawi? Ndi anyamata a namuluda. Lero this country achina namuludawa alowa, angosogoza kaya anyamata achinawiro Lungomba ndi anzawo. Nkhani zimenezi mundilole kuti ndipumule pamene mukusonkhanitsa zikwanji kuti mundisankhe.